Çocuklar uzaklaşın biraz. Az uzak durun. Hele inerken kaçın. Ben size söyleyeyim. Evet, şöyle bak. Hala abi gidiyoruz. Güle güle, güle güle. Enes gönder gitsin. Ama yanlış yapmışsa Sorun yok. Otopilota mı aldın? Dümdüz gidiyor değil mi? Ben bu anteni sevmedim ama ya. Yok mu abi peç anten? Niye? Adamın yarısını deşme. Getirme. Şimdi kızacak bana. Değil. Ben getirmedim evden. Şimdi kızacak bana. Adamın yarısını deşme. Kabak bana patlayacak şimdi. Öteki kameraya geçebiliyor musun? Ha. Geç bakayım öteki Bu kameraya. hangi kamera şimdi? Bu arka kamera abi. Kuyrukta işte. Tamam uçağa geç. Öbürüne geç ulan. Evet çok düşük ha. 150 metre. Yüksekliğin de çok alçak. Evet biraz çık yukarıda. Biraz yüksek alçak. 5 metre oldu ben. Abi 30. Elime şey geldi. Salih abi. Sıkıntım var. Ne oldu? Güneş vuruyor güneş. Tertemiz indirelim ayaklarını birer tane. Enes abi içiyor musun? Evet. Al sana. Diğer kameraya geçsene bir. 130 metredesin ama dikkatini çekerim. Al sana diğer kamera. Yaptınız mı sonunda? Ha, ben flight sorun var değil mi? O şu şeyleri falan kazanır. Oğlum nereden uçuyorsun sen? Ona aldanma lan öbürüne geç. Aldanma. Doğru söylüyorsun. Alo. Abi oku şeyde tutmaya çalışıyorum işte. Enes Ya vücudu tamam belli ama değil. sen uçağın yönü uçak nerede? Kanatta mı? Lan uçak Şu an gidiyor. şöyle gidiyor yani. Abicim 140 şu metre. ikisini tutturduk bu tamam şu. Şu noktayla bu var ya. Bak şu an aşağı gidiyor. Uçağı güzel. O uçağı güzel. Evet, biraz da şunu 500 metreye kaldır bu uçağı. Evet abi. Buralara dolaşma. Bak kablo saldım sallanıyor. Kaydediyor değil mi o alet? Evet ediyor. Yüksel. Abi şöyle tatlı uçacağım ya. Yükseldikten sonra gazı kes. Yükseldikten Gazı kes sonra. süzül. Enes Ama gaz yüksel verme. biraz. Yüksel biraz. Telemanda nerede lan? Burada. Ha gördüm. Bize doğru gel Enes. Biraz sağ yap. Sağ yap biraz. Sağdan. Tam bize göre şimdi. Ha öyle gel. Tamam öyle gel. Biraz daha sol yap. Hıza bak 0. Ama geliyor. Sıfır değil aslında. Geliyor yani. Bayağı geliyor. Enes. Takla atmayız değil mi? Çok kaldırdım Hayır sanki. hayır kaldır kaldır. Tırma ama daha 160 metredesin. Tırmanmıyor hala ya. Tırmanmıyor abi tırmanmıyor. Çok pil harcıyor ya. Bak biraz baştan ya. Ha dur bakayım Fly by Wire'daymış ya. Belki de ondan. Evet duruyor ha. Resmen Ahmet duruyor ha. Ha öyle git öyle öyle. Ha. Öyle kıçır kıçır yükselir. Aynen. Tamam. Daha sonra yükselme. Yükseklik 230 metre. Mesafe 500 metreye yakın. Çok rüzgar var abi.
Kilometresin hala. Yükselmiyorum ki. Bilemedin mi hala? Hala. Yükselmiyorum ki abi. He? Yükselmiyorum yeter abi 200. Ama gazı kes süzmek için diyoruz yani. Tamam öbür görüntüye geç diyeceğim ama. O da aynı değil mi hemen? Yaz. hemen? O da Ha? aynı hemen hemen. Sol sağda. Kablolar iyi değil ama söyleyeyim sana kötü gösteriyor. Ha sana fly by wire. Geç. Tamam iyi. Ha, şöyle stabil. Abi öteki tarafa doğru var ya 80 ile gidiyor ha. Aha arkaya dönemiyorum. Güneşe gidiyor şimdi. Sağ taraftan limandan gelecek şimdi. Liman tarafından geliyor. Güneşten limana doğru geliyor. Güneşten limana doğru. Stabil gel, stabil. Oha. Var açık. Ha açık. Burası çok sallıyor. Abi gitmeye gidiyor da gelmeye gelmiyor biliyor musun? O yüzden fazla şey kalmıyor. Daha iyi bir daha var aslında. Çok fazla aşama gidiyordu. Çok rüzgar var. Evet. Şeye geçsene, stabil mi? He? Öbür kameraya bir geçsene. Böyle bu sallanıyor mesela, onunla sallanacak mı? Böyle sallanıyor. Kanattan sana. Burada Kanattan. stabil kalsın. Pervane gene gözüküyor lan. Nerede? Solda aşağıda gözüküyor. Nerede? Şurada. Aman. O açısı çok geniş açı ya. Abi işte hemen bir karşı yanına koymuşsun. Ben koymadım bilmiyorum öyle şey yapmışlar. Görünürse. Antalya'da bir şekil olsa Yok öyle olmaz abi, yanamaz. ha saldı işte. Yok sanmıyorum. Ha, o ne ya? Şey abi çok rüzgar var. Çok güzel, çok. Az önce Oktay'ı ben geri getirmekte bayağı zorlandım ha. Çekiyorum. Biraz belki smooth ayarlı ya. Hani öyle hop diye yatırıp da geri. Onda eksi pitch yok değil mi? Kapattın mı kumandayı? Öyle değil. Eksi pitch yok değil mi Serap? Kendi ardından iniyor aşağı. Eksi pitch var mı? Yok. Yok canım, devri düşürdük. Yine düşer işte. Devri vererek çözülüyorsun. Bu kuyruktan sallıyor evet abi. Daha sabit gidiyorsa. Bak fly by wire şu an. Normalde geri dönmesi lazım aslında. O komutu değil mi Sayın abi? Şu pervaneyi kapatıp bir süzdürsene abi. Karaya doğru giderken. Karaya doğru Return to giderken. home değil ki. Return to home'da da neticede fly var. Uçağı düz tutmaya çalışıyor. Sana ayaklar deri değiştiriyorlar. Benim mi? Burada benim, bu ayağımda benim değişimde değil de bu ayağımda Bursa'da ırmağa gittik. Ne oluyor böyle? Kum baktı. Kamerayı aşağı yukarı yapıyor. Ondan sonra böyle birkaç tane kum var, o topluyor böyle, sürekli şeyle topluyorsun falan böyle. Ne güzel süzülüyor ya. Aynen bak şuralarda falan. Abi oradan 190 metre 200 metreye geldi. Gazı kesip sürsene abi buradan şimdi. Rüzgara karşı geliyor ya. Gelişi zor ya düşmez kolay kolay. Yüksekliği kontrol edelim. Millet böyle alıyor denizin içinden üstüne sürüyor, tamam mı? Böyle ince toprak gibi bir şey. Biz de dedik sürelim. Abi sürdük böyle çamur gibi, balçık gibi, tamam mı? Birden şey oldu ya, her yerimize böyle ince camlar batmış gibi. Nasıl kaşındık? Bir gün kaşındık abi. İnce böyle kristalize bir şeyler varmış onların içinde. Silika. Ne şey demiş. Ne yapayım, bastım? Abi gidiyor ne yapayım geri getiriyorum ya. Ha, rüzgar mı alıyor? Kes gazı abi biraz çeksene böyle görüntü kessene gazı. Baktın mıydı? Kendin geliyordu. He? Gömelen iyi. Keskin oldu.
Baksana ya bir şey gibi sallanıyor ya. Rüzgar olmuyor öyle havada geldi. Baksana muazzam bakıyor. Kedi var ya. Kes de var, stabil görüntü alalım. Abi ne ha? Kestim gözü. Görüntü alacağım daha rahat anlıyorsun. Bak şu iki arabanın arasına çömel oraya. 230 metre, 235 metre, Çok güzel. 238 metre, yükseliyor 239 metre, 240 metre, 241, Çok rüzgar var, çok Enes, çok. 242, Yine de ne kadar sallanıyor yine bu ibne ya. Arkaya vurdukça biraz. 240 metre, 236 metre, 230 metre, Var ya sinek gibi ha ne güzel. 224 metre, Burada nasıl tabii? Bak böyle. 220 metre, Evet. Düz. 215, 210 metre, Yatsana. Ya bir hıza bak hıza. Nasıl? 200 metre, Stol falan olmasın. Olmaz lan yüksek vitesi. Baksana ha. 185 metre, 190 metre, 185, 180, Bu kamera niye böyle? 175. Daha iyi olması gerekmiyor mu? Abi bağlantıdan ben sana söyleyeyim. 170, 165, Yüksekten böyle ya. 158, Sen böyle mi gidiyorsun? ha, Nerede? Nereye gitti? Ay'a doğru gidiyor. 159. Şimdi döndü bize doğru. 169, 170. Ya hala bu tam bizim ha buradan. Gelemiyor. Sade abi. Ne kadar bir 180 metre. Hız 25. Gidiyor değil mi ileri? Dönüyor. Geliyor. Şeyler oldu ona. 155 metre gaz kestim. Gaz kesti. Bir şeyler oldu. 148, 145, 144, 142, 135, 125, Kocaman vida biniyor. 115, 100 metre, 90 metre, 80 metre. Enes duyuyorsun beni değil mi? 70 metre. Duyuyor mu? Bilerek alçalıyorum ya. Eyvallah tamam haberin olsun. Ya basın. 55 metre. Alçaktan bir çekim yapabilirsin sahili mahili şöyle bir. Geçen yaptığın gibi. Çok güzel. Ama dikkat et ama. Stol olursa şöyle görebiliriz. 37 metre, 36 metre. Uçağı görüyor musun abi? Uçağı görüyor musun? Bize Çatı girme. çatı bana geliyor. Yüksel abi yüksel. 25 metre, Oğlum be, manyak mısın? Düşecek o. 17 metre, Çok sallanıyor. Abi çok sallanıyor. Gaza bassana. Oha. Dön bize doğru. Bana sağ doğru yap dön. biraz. Sağ yap biraz. Çok sallanıyor ya. Enes, çok sallanıyor bu. Mermerden dolayı ya. Çok güzel. Of abi 5 gibi sallanıyor. Yan yan gidiyor ha. Bak sağa doğru gidiyor. Hı. Baksana ya. Rüzgara bak. Bu ne? Emoji misin? Bak orada gözüküyor çok tatlı. Oradan dönsen dönüşün daha güzel olur. Ne biliyor musun? Ya, Saat yengeç gibi. Yengeç gibi. Oradan tam sola dönüş yap. Öyle soldan gel kamera Ama sağa havada bakıyor ya duruyor Enes. şu anda. Enes. Tam sola dönüş yap. İniyormuş gibi sola dönüş yap. Kamera sağa bakıyor ya sağdan kıyı çeksin. Şimdi bak nasıl hızlanacak. Güzel değil mi? Şimdi nasıl hızlanacak. Ben daha iki de. Tamam bırak gazı kes gel öyle işte. Smooth. Gazı kes. Elinizden geliyor olması lazım. Anam nerede? Tepeye alacağım. Ha görüyorum tam karşımızda. Tam şurada. Ha şurada karşımızda. He. Geliyordu. Süper yaptı. Şimdi sağa döndü. Pike yaptı. Tekrar gitti. Şimdi bize dönüyor. Abi buna flap yapın flap. Durmuyor bu uçak. Flap şart mı? Size söyleyeyim. Geçen sene Uçağı iniş için flap yap. ben hiç baktım. Enes. Duydun mu? Kesinlikle flap yap. Yap flap aileron. Ama güzel bir Yatırma. dönüş. Buradan esiyor rüzgar ha. Çok güzel burada sızılıyor.
Limonun üstünden geçsene öyle bir. Limonun üstünden geçsene öyle o şekilde bir. Düşer amına. Bak tam limonun üstüne. Tamam tamam devam et. Öyle devam et. Sağdaki kamera güzel çekiyor bak şimdi. Ölçü gider amına. Oğlum dalıyor suya. Kaldı şimdi ya. Biraz gazi 22 yetmiş ha. Biraz gazi bir hissetse Oradan dönmüyor mu? Bak böyle çekecek gibi öyle gelseydi. Rüzgar geldi. Sikim ya. Sar abi zaten 100 metrede ya. Bize doğru geliyor. Abi niye ya? Çok rüzgar var. En yukarıda. Yukarıda çok rüzgar var. Kavaklara bakar mısın beyler? Biz bu Oynuyor tepeden oynuyor. Çok rüzgar görmüyoruz. var Enes. Şu tepeyi açtığın zaman inanılmaz rüzgar var. Tabii rüzgar iyi. Görmüyoruz. İyi rüzgar var. Enes. Bak. Görüyor baksana ya. Nasıl vuruyor ağaçlara. Çok kötü. Bu arada 16 dakikada bir kayıt yapıyorum. Burada ha Enes ha. Bu arada 16 dakikada bir çekiyorsun bu arada. Ne kadar gaz basıyorsun herif duruyor. Nasıl ineceğiz biz? Enes stol olur bak az önceki gibi ha. Az önceki gibi stol olur. Düşer aşağı dikkat et. Abi insanlar top da oynuyor. Uzaklaştırırız. Salih abi. Al istiyorsan bitti çünkü. Tamam yüksel. Hadi insanlar da çok. Meydana al. Biraz yüksel. Meydana al. Şu kumandayı alsın birisi abi. Şunu alsın birisi. Hasan şimdi ihtiyacım var ha. Ha? Dikkat et takılmasın bir yere. Sağdan ineceğiz sağdan. Gel. Kalk. Bir dakika uçağı gördün mü? Görsün öyle. Hadi ne aldın lan? Uçağı gördün mü uçağı? Karşıda ha. Ben çok stres oldum. Abi ya. Salih abi şey gibi duruyor. Biraz daha geriden gelmesi lazım. Nereden basacak acaba? Oraya gidiyor oradan gelecek yani mecbur. Ama rüzgar Rüzgar böyle. oradan ama bilmiyorum işte. Buradan ters şu anda. Çok da mukavemet gösteriyor. Pil bitiyor mu? Yok. Sıkıntı yok. Çok ileriden böyle süzüle süzüle gelmesi lazım. Bir de flap lazım değil mi buna? Evet. Oradan rüzgarı bir alacak, deli gibi gelecek böyle ya. Hadi bismillah. Arabalar nasıl halinde? Bas biraz gaza. Şu kırmızı arabaya geçmesi lazım. İnan yavrum ya. Bas geçecek ya. Yani virüs çok kötü. Evet hem de kötünün de kötüsü. Çok hızlı. Bas şu gaza bas. Evet, işte. O minibüs o da yarrak gibi duruyor. Tövbe estağfurullah. Ahlaksız herif ya. Köpek gibi koymuş ya. Yol ortasına koymuş ya. Şuradan tersten inecek şimdi. Tersten inmesi lazım. Uf vidaların üstünden Abi geçiyor. nerelere gitti ya? Yanlış işler yaptı gibi geliyor bana. Tamam gel. İndir indir indir. Tamam canım tamam. İndir indir Dur, dur, indir. dur. Tokat yedi bak tokat. Bir de. Millet bir şey oyun zannediyor ya. Çok basit işte basit değil işte. Ya işte bunu sevmiyorum ya. Bu bize doğru da geliyor ya.
Neyse dedim şuraya. Çok uzun var. Şu minibüs orada olmasa var ya olacak. Tam yolun ortasında arkadaş minibüs. Deniz tarafından gidiyor işte yol. Kaldır, bas şunun gazına. Orada tokat diyor bak şimdi. Abi yan dönemiyor çünkü düşüyor. Alçalıyor. Hadi yavrum. Çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan. Çık lan önümden. Çok güzel. Abi stres bu ya. Bu nedir ya? Burada var ya 10 yıllık ömrümden gitti ha. Arabaya giriyordu bak. Abi mal. Abi şu minibüs olmasa oradan inecektin ilk seferde. Minibüsten gidemiyorsun. Minibüs işte rüzgar. Rüzgar da tokatlıyor abi. Abi yengeç gibi Buradan geliyor. güzel geldin bak sen demin. Çok güzel geldi ama çocuk var. Çocuk durdu mecburen önüme. Mecburen bir daha şey. Oğlum Çocuğa çekil çekil diye bağırıyorlar. Mal gibi. Bir şey yok değil mi? Bir şey var mı? Yok bir şey yok ya.